Ellos decidieron salir de viaje y, por supuesto, no iban a quedarse sin energía. Por eso llevaron un EcoFlow. Mientras disfrutan de la naturaleza y el tiempo con amigos, sus celulares, cámaras y parlantes siguen funcionando. Porque las mejores aventuras no deberían depender de un enchufe. Estas fiestas patrias, tú también lleva energía a tu próximo viaje con EcoFlow. Encuentra nuestras promociones en ecoflowmarket.com y disfruta mucho más de tu aventura.